Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampuan malam yang cukup mulianya, kita manteng menuju oleh Allah berbagai nikmat dalam kehidupan kita. Di antara nikmat yang paling raya menuju oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita, itulah nikmat kita mandum jid ke umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan Rasul, dengan nepujit di Allah Ta'ala kita menjadi umat Sayyidina Muhammad, kita miliki yang lain. Kita miliki iman kepada Allah, kita miliki Islam, kepercayaan kita kepada Allah. Pane mandumnya ni pat berasal sehingga timuh rasa iman dalam hati kita untuk Allah. Pat asal muasal sehingga kita taduh cara sembahyang, sehingga kita taturi kebaikan kebaikan berkat syariat Nabi besar Muhammad. Nepelahi oleh Allah, sidau Nabi yang terkasih, yang terpilih di antara umat manusia, sehingga nyan Nabi yang paling agung, nyan Nabi yang paling mulia. Nepelahi kita oleh Nabi, keken kita umat Nabi, sehingga mulianya Nabi, maka mulia kita umat Nabi. Betul ya Allah dalam Al-Quran, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Engkau wahai umat Muhammad adalah umat yang terbaik. Dibegah oleh Allah dalam Al-Quran, kitanya adalah umat yang paling good. Kitanya adalah umat yang paling mulia di antara umat, mulai daripada Nabi Adam hingga kepada Nabi Muhammad. Sehingga nekenle Imam Busairi di dalam qasidah burdah gobnya, bi akramir rusli kunna akramal umami. Dengan menjadi umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jadilah katanya umat yang paling mulia. Nah, dari awal-awal lele syair kita dengar dari ulama-ulama awal, tanya umat yang paling good, tanya umat yang paling mulia. Cuman perlu tak pahami yang kemuliaan so. Kemuliaan roh di mangla ibadat, kemuliaan roh karena mungkin cedah rupa di antara umat-umat yang lain, kan mandumnya, melainkan kemuliaan dan keistimewaan yang menuju oleh Nabi, yang menuju oleh Allah kepada Nabi, sehingga mulianya Nabi dan mulia umat Nabi. Maka habis-habis kita tahu selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian salah dan salam sabi-sabi kita alamatkan kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seterusnya sekeluarga dan sahabatnya sekalian, para alim ulama, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, serta sampo ulama yang muktabar. Yang mulia gure kita bersama Tungku Haji Sofyan beserta dengan keluarga. Semoga sabi-sabi panjang umur oleh Allah, lebih keberkahan umur kepada beliau. Seterusnya kepada gure-gure ulun tuan yang berhadir di dalam majelis maulid yang dimuliakan Allah. Seterusnya kepada urungsi ulun tuan, bapak-bapak sekalian, ummi, ado-adun sidang majelis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urungsi ulun tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasabuh amalan yang Allah Ta'ala neperintahkan amalannya kepada kitanya, dan Allah Ta'ala juga melakukan amalannya. Artinya nasabuh amalan niyu oleh Allah Ta'ala kepada kitanya puput amalannya, tetapi Allah Ta'ala juga melakukan amalannya. Dan nanti bayang tembahyang diperintahkan ke kitanya, Allah nanti tembahyang
Bersedekah, puasa, zakat, bina amalan saleh yang lain, bahkan mayoritas, kebanyakan daripada amalan yang Allah Ta'ala perintahkan kepada umat manusia, mandum hana lekubut dari Allah Ta'ala. Tetapi sabuh amalan yang Allah Ta'ala bahkan segala menyewa kegetanya umat manusia, tak awal ilen lekubut amalannya. Uami amalannya berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan amalan langsung dari Allah Ta'ala. Dah dalil di Inna Allah wa malaikatahu, sesungguh Allah, wa malaikatahu, dan sesungguh malaikatnya Allah, yusalluna ala nabi, semuanya berselawat kepada Nabi. Mandum berselawat kepada Nabi. Dan tamati lagi nekali Allah. Lon, malaikat lon, yang jumlah malaikatnya lebih ketimbang manusia. Bilangan malaikat lebih ketimbang manusia. Semuanya berselawat kepada Nabi kami, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menyatakan bahwa diri Allah, malaikat Allah, semuanya bersalawat kepada Nabi, baru lihnya ya ayyuhalladzina amanu, wahai segenap orang-orang yang mengaku beriman kepadaku, hai orang-orang yang mengaku iman kelon, sallu alaihi wa sallimu taslima, salawatlah kalian kepada nabiku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Di dalam sabuh syair yang ditulis oleh salah sirah ulama, qala al-qail, di dalam kitab Ad-dinis salah ala Nabi Muhammad faqabuluha hatman bighairi taraddudin, a'maluna bainal qabuli wa raddiha illa salah ala Nabi Muhammad. Selalu kalian bersalawat kepada Muhammad. Faqabuluha hatman bighairi taraddudin, karena Allah menerimanya secara pasti. Allah menerimanya secara pasti. A'maluna bainal qabuli wa raddiha, sedangkan amalan kita setiap harinya bainal qabul, di antara terima, waraddiha, dan tidaknya. Artinya jid diterima, jid hana diterima amalan kita yang tak lakukan tiap hari. Di pura kita kubut amalan baru diterima, menyesip syarat baru diterima, menyesip rukun baru diterima, ikhlas, khusyuk, illa salah ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi khusus kepada selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa taala tanpa teliti, tanpa nusufi kembali dari Allah. Menantam selawat, menantung oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam kitab bertulis Nasirah Ulama ni, ulama tersebut bernama Al-Imam Umar bin Abdurrahman bin Muhammad Al-Muhdar. Biasa urangkeun ulama tersebut Imam Muhdar, salah sirah ulama yang hidup di Nanggurotari, Yaman. Sekitar hudib beliau serta 50 tahun yang kau lihat. Tertulis di dalam sejarah beliau, ulama tersebut yang bernama Imam Muhdar tersebut adalah sirah orang yang cukup alim, sirah orang yang masyhur keilmuannya ikuri mandum le orang bak masanya, dengan kealiman beliau, dengan kesalehan beliau, dengan sirah orang yang cukup cinta kepada umatnya, kepada masyarakat, murid-murid beliau. Cukup jai amalan beliau ni.
Sehingga ditulis di dalam kitab, di antara yang paling jaya amalan Imam Mukhtarnya, nasabuh amalan yang cukup masyhur gopnya lakukan urung lain hai kubur. Putra amalan Imam Mukhtar yang cukup hai kan? Imam Mukhtar mampu membaca tasbih Ya Latif dalam 3 nafas 1000. Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif dalam 1 nafas 1000. Yang karomah daripada Imam Mukhtar. Sedangkan bapak beliau yang bernama Abdurrahman, Imam Abdurrahman bin Muhammad, bapak beliau cukup jai ibadat dilakukan, amal saleh tinggal nasib yang masyhur, haboh ibadat yang ibu boleh orang lain. Putra ibadat bapak gopnya, ayah beliau Abdurrahman mampu mengkhatamkan Quran di malam 8 ke. Mampu tamat Al-Quran di malam 8 ke. Pega wate malam, pega wate siang. Dibancaran baca, wallahu alam. Cuma lun kalen budaya orang Yaman, orang Tarim khusus di, ya rata-rata penduduk Yamannya memang hafal Quran. Hanya 10 punnya kas selesai Quran, kas selesai tajwid, tahsin yang kas selesai, hafalan kas selesai. Sebelah watin merno syariat, merno kitab kuning. Mai tanya kadang-kadang hello kalau selesai Quran. Iba cara tafai, iba cara tak baca dengan tajam, iba cara tak pegang khatam Quran. Kadang mesti bulan mesti tiga tamat. Dalam Ramadan kadang-kadang sebulan wate setoran yang uli orang raya, nanti wate itu. Sebulan nanti wate. Bahkan yang kadang-kadang sibun ada tamat 3. Bahkan si murid sampai anurannya dalam tamat 3. Dalam tamat. Makna tamat ini kan buat. Yang pertama tamat khatam. Kita memang hana pernah tamat. Artinya hana pernah katanya tak anggap penting bahwa Qurannya memang abuh syariat yang terang kepada kitanya, insya Allah mulia dunia akhirat dengan sebab Quran. Maka punya orang Yaman malam Jumat mulai phone alif lam mim suput hameh bunga hameh leh subuh orang hameh dan khatam. Malam Jumat mulai alif lam mim suput hameh bunga hameh leh semayang subuh rata masjid hana masjid terkecuali lagi yang tebi-tebi budaya khatam Quran ini khatam Quran ini maka udah rame sembahyang subuh lagi sembahyang Jumat. Maka ulunnya anggap penting terhadap Al-Quran. Bapak beliau yang bernama Abdurrahman mampu mengkhatamkan Quran sehingga si malam 8 ke malam ke urung. Tetapi yang perletan juga hadirin dan hadirat sekalian, urungnya hana tertipu dengan banyaknya amal. Urungnya hana tertipu dengan banyaknya ibadah, anak tertipu dengan banyaknya follower, anak tertipu dengan banyak dicintai sana sini bilang, Masya Allah beliau orang yang alim, Masya Allah beliau orang yang saleh. Anak tertipu orangnya. Bahkan anak tertipu orangnya karena memang anggap bagi diri gopnya bena ibadat yang kita lakukannya anak pasti diterima oleh Allah. Putra yang tak panggado dengan ilmekah, putra yang haya dengan ilme, seandainya ilmenya jadi muberang bagi kita, jid kemala petaka di ketika kita oh Allah, apalagi dia hana ilme, hana yang kita bangga, sehingga Imam Mukhtar, bapak beliau Abdurrahman, hana tertipu dengan amalan, hana tertipu dengan banyaknya murid. Katakan sana sini beliau orang yang baik, orang yang saleh. Sehingga Pak Tabuhuro hadirin dan hadirat, Imam Mukhtar ngeduk dengan murid beliau, nekun sabuh ungkapan Pak murid beliau. Wahai murid lon, law alimtu anna Allah Ta'ala qabila minni tasbihatan wahidatan la dhayyafta ahla tarim
minal laham wal bur muddata usbu'. Nepegah li Imam Muhdar. Seandainya aku mengetahui, wahai murid hai, satu saja tasbih yang aku baca diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, maka aku akan menjamu orang-orang tarim dengan laham, dengan daging, walbur dan gandum bur. Artinya, wahai murid Lot, seandainya Allah Ta'ala neterima bekle hari ibadat yang lo lakukan neterima lo tepu saboh mantang tasbih lo tepu bahwa tasbih yang kagetung, jaminan getung oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, maka lo akan lo pujame bina urung-urung tarimnya dengan lebih makanan, dengan lebih daging dan gandum. Tetapi wahai murid lon, atranyan hana pasti. Tetapi wahai murid lon, hana sabuh jaminan dari Allah Subhanahu wa ta'ala bahwa ibadat yang kita lakukan yang diterima. Tetapi nasabuh amalan, ini pegahli Ibu Mukhtar, nasabuh amalan yang pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Putra amalannya berselawat kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka pula selawat kepada Nabi. Di dalam rumah kita nyobuna selawat. Iban makna di dalam rumah guna selawat. Anak kita nyo, istri kita nyo, suami kita nyo, kerabat kita nyo guna selawat tadi. Bahkan puncak kesuksesan dunia akhirat na bak selawat. Nah, tanya kebiasaan tajak bak abu kakun abu berdoa kelong abu long kenu ikut PNS. Abu rencana long lalu ikut fulan bu lewat long ajak bak abu. Dan berdoa dia abu teruk hajat kita nyo. Diberikan hajat kepada kita nyo. Tetapi tanya tua bahawa sabuh kunci kesuksesan yang dijual oleh Allah kepada kita nyo. Dunia akhirat kunci tersebut. Putra kamu selawat kepada Rasulullah SAW. Makin le hajat makin kita nyo pula selawat. Makin le hajat makin le kita nyo tamu todo dengan Rasulullah. Tamu to koneksi dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hana yang mungkin dengan selawat usaha benar, selawat benar. Maka kalau jina boleh-boleh kita nyo pakai tasbih digital. Tiuro terbe, tiuro 2000 ataupun kadang ban-ban mulai jahit terbe. Tiuro tertuhan penting guna istiqamah kita nyo daripada berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabuh sejarah yang tertulis di dalam sabuh kitab ni Abu Nasibah ulama yang bernama Muhammad bin Sulaiman bin Abu Bakar Al-Jazuli. Kunyah beliau Abu Abdillah. Biasa dimuhai-muhai orang Abu Abdillah. Nama gomnya yang asli Muhammad bin Sulaiman bin Abu Bakar Al-Jazuli. Tira orang, tira ulama yang lahir di Nanggro Maroko, pula meninggal gomnya di Nanggro Maroko. Di dalam sejarah kehidupan beliau ditulis di dalam kitab bahwa Imam Jazuli tersebut, terkenal beliau dengan Imam Jazuli, adalah sidok orang yang dikenal dengan kealiman beliau. Dia orang yang alim bak masanya, bak sabuh urang, nemusafir bak sabuh nanggro. Artinya berangkat daripada rumah beliau, nenejak bak sabuh nanggro, sehingga sedalam truk bak nanggro tersebut merumpok sabuh kampung. Teruk Imam Jazuli bak kampungnya, piuh Imam Jazuli bak kampungnya. Kebetulan tulis di dalam kitab, kebetulan bak watenya tengah truk wateh sembahyang. Truk wateh sembahyang kalen kedik langit, kalen truk wateh sembahyang. Tetapi sembahyang truk wateh iudu dalamna pakiban cara tamu tu wateh truk sehingga dicari-cari oleh Imam Jazuli patah je tamu tu. Patah nak iya supaya kita wudu. Hingga dicari mandum tempat dicari hana nerumpok oleh Imam Jazuli terkecuali sabuh
menubur di kawasan pekarangan Tabuh Lampung. Dekalan le Imam Jazuli di dalam menyan cukup jai, tetapi ia lo cukup lo ia jai sep tak pakai untuk berwuduk, sep untuk tamanum, tetapi salah bacut ia lo hana timah untuk tamudu. Bagaimana cara tamudu? Tinggal bawa dengan dekalan le Imam Jazuli dirau anak mit yang tengah di meen bak lereng bukit, bak gaki bukit. Dekalan le Imam Jazuli anak tersebut nemehai le Imam Jazuli, sehingga diplung anaknya dijak bak Imam Jazuli. Ikut le anak tersebut, ya abui ayu hajah, wahai bapak lon putrana berle. Pakan nemehai lon kena putrana maksud le don hai bapak hai. Ikut le Imam Jazuli rencana lon mengudu nyempat mena di samping lon, tetapi hana tima bak katanya di rumah. Tak kalah dia tima kelon tima hidi bak men di rumah. Bapak rencana mengudu. Soal le anak tersebut, wahai bapak, apakah setiap urang kota menyecrong ia mencih ngan tima? Apakah setiap orang-orang yang hidup di kota menyetanu mutu, menyetanu cok ia di dalam sabuh men yang mana ia tersebut lo perle kepada tima? So oleh Imam Jazuli pakai banhan perle nyoman cukup lo, ia ji cukup lo. Sedangkan lo nak mutu hana cara menyerkan dengan tima, na cara lain bak kata hai anu hai. So di anu tersebut, kamu hino di kampung hai bapak hai, khusus di urang kampungnya, karena pakai timah menyucung ia. Bagaimana cara dia? Nah cara dong, gubernur le urang si kamu, cici pernah bak lem, sehingga gecok anak tersebut le Imam Jazuli neperat Pak Mam, dekalang di dalam mencukup lo ia. Tinggal anak tersebut, hai bapak hai, kamu muno betamu begat. Hingga anak tersebut yang dikalang di dalam men tersebut dan dikumur-kumur ibabah, dipesapan air liurnya, hingga dikalang dalam mennya, diudahlah di dalam men tersebut dengan takdir izin daripada Allah Subhanahu wa taala menggrei-grei di dalam menggrei sehingga iwati dan kenang tapak Imam Jazuli. Engkak nafah Imam Jazuli. Masya Allah, tujuh keberkahan ya Allah kepada anaknya. Lun sira ulama, lun sira orang yang alim dikenken orang lain, tetapi kalau belum rumpuk makam yang tingginya dari Allah Subhanahu wa taala, hanya hai kata tu pawanu lain. So ayah kata hanya hai mesti kata ayah ke sira ulama. Mesti ayah kata sira orang yang alim, orang yang saleh. Itu oleh anak hai bapak hai ayah lon urung biasa, ayah lon urung pot-pot kurmai, kagonyan rumah kamonyan, mak lon urung biasa, ayah urung biasa, hana lebih bak kamu hai bapak hai, hana lebih kata, kan mungkin hai anak hai mesti kata sira urung yang cukup lebih dari Allah Taala. Bekaji sih kata anu urung biasa, putra na amalan kata urung wahai anak hai. Sehingga disuut le anak tersebut, wahai bapak hai, memang kamu nanuju amalan setiap harinya oleh urungsi kamu. Nepu wajib kepada kamu setiap kamu tepit daripada rumah kamu, sehingga ahwate kamu wolom ke rumah. Ketanyang le urungsi kamu terhadap amalan tersebut, kalau kamu lakukan ataupun hana. Sehingga ubina anu mit yang tinggal hino di kampungnya mandu dilakukan amalan tersebut hingga nyoi yang cukup loknya hana pecok dengan timah hai bapak hai. Putra amalan kata hainya hai kamu tipuro niyung selawat oleh burung si kamu. Kamu tipuro nepu wajib selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oleh burung si kamu.
Patut bilangan yang keju oleh unsik kata hai anu hai oleh anu tersebut kamu bium selawat tiurati malam 15 ribu 15 ribu ke Arafah. Tersenyum Imam Jazuli. Nekele Imam Jazuli, wahai anak mertua, ana hireun don menyedupno keberkahan yang nuju oleh Allah kepada gata. Melemu iya taga iwan teu. Bak babah gata karena keberkahan Rasulullah. Bak lidah gata karena keberkahan Rasulullah. Hai anu hai nyan diri katanya dipandang dipura oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tinggal wah Imam Jazuli ngetinggalkan tempatnya nuwo ke kampung. Pro ke kampung tinggal getip saat, tinggal getip malam segala bayang-bayang sampai anaknya bahkan sampai di rumpuk makam yang cukup bahagia di hadapan Allah, sehingga lon sirah orang yang kan dianggap alim oleh orang lain, lon kan dianggap orang hayu, tetapi dalam roh lebih makamnya oleh Allah, dalam lebih kedudukan yang rayunya oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga bakwatenya mugema amai tu lagi yang dimuamai di sinyaknya num selawat di buroti malam, num selawat di buroti malam, sehingga hansip dengan selawat yang kawarit, hansip dengan selawat yang kabiasa perno-perno legure yang kamu tulis-tulis dalam kitab, sehingga Imam Jazuli bakwatenya rencana tulis selawat yang lain karya beliau, sehingga bak malam Senin nepugat selawat drone, nepugat selawat ujian kepada Rasul. Drone Rasul bagaikan bintang, hati drone bagaikan bulan yang bercahaya. Betulah malam Senin, malam Selasa lah illa model selawat. Wahai Rasulullah, lun pengen lun kalian wajah drone, wajah yang bercahaya, wajah yang cukup gad, akhlak drone cukup gad. Tinggal nerangkai kata-kata indah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malam Senin, malam Selasa, malam Rabu, genap 3 minggu netuleh ubena ujian kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hingga genap man 3 minggu nekarang selawat dekopnya tulisan ujian kepada Rasulullah, nebuhlah nan buku tersebut menjadi dalailul khairat nyan asal mulana dalail khairat yang tanyo baca di dayah-dayah, yang tanyo baca di menasah di balai-balai. Ternyata yang karang suami bulan apa kan? Muhammad bin Sulaiman bin Abu Bakar Al-Jazuli. Biasa urangkeun Imam Jazuli. So biasa dikeun-keun dari urang lain kunyah beliau Abu Abdillah, yang menyebab masa beliau Abu Abdillah, ya Abu Abdullah, langsung ke kanan di Imam Jazuli. Beliau lahir di Maroko dan meninggal pula di Maroko. Maka dengan sejarah tersebut, mudah-mudahan raya fadilah kepada kita, pelajaran penting terhadap kita. Akibat kita tak harapkan kehidupan kita bahagia hidupnya, bertenang di dalam hidupnya, bernyaman, berbahagia, bermangat hidup kita dengan solusi utama. Utodro kepada Allah, utodro kepada Nabi, puji maksud yang kan negareh dari Allah baik buat maksudnya, puji bena yang kan ham oleh Nabi syariatnya Allah Subhanahu wa taala, dan yang paling penting kita utodro dengan Nabi dengan berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita dengan tak peringati maulid yang laginya, apalagi tak pegat majelis yang laginya, majelis yang cukup gad, artinya majelis yang memang dihadiri oleh ruh-ruh saleh, lebih-lebih dihadiri oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Kadang-kadang tak pegat maulid dia katanya ana membekat dalam hati itu, ana membekat dalam jiwa, maka tak ubah jino. Akiban dia katanya leh maulid bus makin gad katanya. Akibat maulid semakin cinta kepada Nabi kita, semakin selawat kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga Allah jadikan kita orang yang gad,
kesapat oleh Allah. Sabi-sabi kita di dunia bersama orang yang God, sehingga kita tinggalkan dunianya apa iman dan kesapat di Allah Ta'ala bersama dengan orang yang jerok. Akhirnya lagi harapan kita ke pertama surga kita bersama Sayyidina wa Maulana wa Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Walhamdulillahi rabbil alamin. Lebih dan kurang dan lebih ulun tuan laki maaf, ulun tuan akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sama-sama tamu doa. Cuman untuk doa haji, kita baca doa sebagaimana lanjutan daripada Maulid dia ulami. Ini yang nak kertahnya bahlaman silah. Abu jaraman mandum dan tasuud. Ya Allah. Jadi setiap bait-baitnya, setiap satu paragrafnya akan Ya Allah, Ya Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولقد أشرت لنعت من أوصافه تحيي القلوب تهيج الأشجان والله قد أثنى عليه فما يساوي القول منا أو يكون ثنانا لكن حبا في السرائر قد دعا لمديح صفوة ربها ربنا وحدانا وإذ امتزجنا بالمودة هاهنا نرفع أيدي فقرنا ورجانا للواحد الأحد العلي إلهنا متوسلين بمن إليه دعانا مختاره وحبيبه وصفيه زين الوجود به الإله حبانا يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى قبلنا أجب دعوانا أنت لنا يا ذخرنا في هذه الدنيا وفي أخرانا أصلح لنا الأحوال واغفر ذنبنا ولا تؤاخذ ربي إن أخطانا واسلك بنا في نهجة طه المصطفى ثبت على قدم الحبيب خطانا أرنا بفضل منك طلعة أحمد في بهجة عين الرضا ترعانا واربط به في كل حال حبلنا وحبال من ود ومن والانا والمحسنين ومن أجاب نداءنا وذوي الحقوق وطالبا أوصانا والحاضرين والساعيا في جمعنا ها نحن بين يديك أنت ترانا
ولقد رجوناك فحقق سؤلنا واسمع بفضلك يا سميع دعانا وانصر بنا سنة طه في بقاء الأرض واقمع كل من عادانا وانظر إلينا واسقنا كأس الهنا واشفي وعافي عاجلا مرضانا واقض لنا الحاجات واحسن ختمنا عند الممات وأصلح عقبانا يا ربنا واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا بالمصطفى صلي عليه وآله ما حركت ريح الصبا أغصانا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة إلى روح فقه مقدم محمد بن علي باعلوي وإلى روح فقه مقدم ثني عبد الرحمن بن محمد السقاف باعلوي وأصولهما وفروعهم أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة وإلى أرواح والدنا ووالدكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين أن الله يتغشاهم بالجنة ويسكن الجنة يا قاضي الحاجات يا قاضي المراد أنت أعرف بحاجاتنا ومرادنا يا الله اقض حوائجنا ببركة أم القرآن وببركة مولد نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ويختم لنا بالحسن في خير ولطف وعافية هلا هذه النية وكل نية صالحة وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا رب صل عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين.